รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะประเทศเยอรมนีถือว่าเป็นประเทศที่มีเส้นทางประชาธิปไตยที่น่าสนใจมากก่อนสงครามโลกครั้งที่2เยอรมนีประสบกับประชาธิปไตยที่ล้มเหลวจนในที่สุดอยู่ภายใต้การปกครองของระบอบนาซีของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์แต่หลังสงครามโลกครั้งที่2มีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่อุดช่องโหว่ป้องกันไม่ให้คนอย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ขึ้นมากุมอำนาจได้และพัฒนาประชาธิปไตยให้มีความเข้มแข็งซึ่งต่อมาก็กลายเป็นแบบที่อีกหลายประเทศก็จะไปดูระบบแล้วก็นำมาปรับใช้ในประเทศของตัวเองวันนี้เราจะคุยกับศาสตราจารย์ดร.อูริก คาร์เปนผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญจากมหาวิทยาลัยฮัมบูร์กซึ่งสถาบันพระปกเกล้าเชิญมาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์การเปลี่ยนผ่านประชาธิปไตยในประเทศเยอรมนีค่ะหลังจากที่เยอรมนีพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่1เยอรมนีถูกปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่เรียกว่ายุคสาธารณรัฐไวมาโดยมีการตั้งรัฐบาลใหม่และมีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นที่เมืองไวมาในปี 1919 รัฐธรรมนูญไวมาถือเป็นรัฐธรรมนูญที่มีความเป็นประชาธิปไตยอย่างมากประชาชนมีสิทธิขั้นพื้นฐานในการพูดนับถือศาสนาและความเท่าเทียมกันทางกฎหมายประชาชนทั้งชายและหญิงที่อายุมากกว่า20ปีมีสิทธิเลือกตั้งมีทั้งการเลือกตั้งประธานาธิบดีและเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นผู้ออกกฎหมายและตั้งรัฐบาลแม้จะได้ชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบแต่รัฐธรรมนูญไวมาก็มีช่องโหว่ที่นำมาสู่ความล้มเหลวของสาธารณรัฐไวมาในที่สุดนั่นคือการใช้ระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนส่งผลให้มีพรรคการเมืองเล็กๆจำนวนมากซึ่งเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้พรรคนาซีของฮิตเลอร์ก้าวขึ้นมาสู่เวทีระดับชาติได้ในเวลาต่อมานอกจากนั้นประธานาธิบดีมีอำนาจอย่างมากทั้งอำนาจในการตัดสินใจยุบสภาอำนาจในการยับยั้งการออกกฎหมายของสภาและการมีอำนาจพิเศษเด็ดขาดในการประกาศภาวะฉุกเฉินในปี 1929 เกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจมีการว่างงานจำนวนมากรัฐสภามีความวุ่นวายจนกระทั่งพรรคนาซีของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆและได้กลายเป็นพรรคที่มีที่นั่งจำนวนมากและถึงแม้ว่าจะไม่ได้เสียงข้างมากแต่สุดท้ายประธานาธิบดีฮินเดนบวกในยุคนั้นใช้อำนาจในการผ่านทุกกฎหมายและแต่งตั้งให้ฮิตเลอร์ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเชื่อว่าจะควบคุมฮิตเลอร์ได้ฮิตเลอร์ได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีในปี 1933 เขาสถาปนาตัวเองเป็นผู้นำสูงสุดนำประเทศสู่ระบอบเผด็จการแบบนาซีฆ่าสังหารชาวยิวนำประเทศสู่สงครามโลกครั้งที่2และพ่ายแพ้ในที่สุด Professor Ulrich, what are the loopholes of the Weimar Constitution that allow someone like Adolf Hitler to come to absolute power in Germany? First of all, people have not been experienced. It was the first democracy we had in the 19th century. And then second, it was a pure system of representative elections. So that means that some 20 parties were split in the parliament and never could build a majority. And the third reason was that in this sort of unordered situation of parliament, the extremists, namely the fascists and the communists, fought a war against each other, two big parties, and the people were torn into pieces in between. And so at a special moment, Hitler succeeded indeed, according to the constitution, to build a majority, and then he ruined the democracy. Adolf Hitler. When Hitler came to power, what campaigning message did he use that people voted for him? I plead for a great Germany. I plead we have been falsely being addressed as being guilty for the First World War.
This was not our fault. The people treat us the Versailles Treaty. They treated us as underhuman beings. I'll give you a future with work, with the musics, the national anthem, with 1,000,000 flags, and I'll lead you into a good future of the country. That was his message. And then he said, in doing so, I'll strengthen the army, I'll build roads, I'll enlarge the factories, everybody will get a car, everybody will have a free holiday on national ships around the world, things like that. And after 15 years of living in a disastrous democracy, in the Weimar democracy, people had the feeling it was worse, probably it could be worse, but it could be better. And probably we make the test to give credit to this man. How did Hitler actually manage to control the military? Well, he controlled the military. It was a very small army. One of the results of the First World War and the winners was to not extend the military up more than 100,000 people in a country of 80 million. So it was very small, but as soon as he resumed power, he made the army his strongest instrument, being loyal to him and doing what in fact he commanded. We hope that the army could have stopped him. But this was one of the first things he did. He brought the army to loyalty to him, not to swear on the country and the well-being of the country, but to swear on Hitler. I mean, this is unusual. So with that, how did he actually consolidate power and become a dictatorship? First of all, he abolished the presidency. He is dead now. We don't need any president any longer. So he was the only figure in the country. Second, he made very soon the jurisdiction, the courts not longer be independent. So, for instance, he murdered a small group of the elite, and the court says, yes, it's okay. It was emergency of the state. The Führer, Hitler, could only save the country. And then later on, he destroyed more or less the balance of power by not calling any time the parliament. So the parliament practically was dead for more than 15 years till the end of the war. And the constitution can do nothing. The law can do nothing. The constitution was in power. It was never abolished, but it was dead letter. It was dead because what? The people also supported the Führer, or why? People, first of all, supported Hitler because he gave the impression, and partly did, to establish the economy. He started building a huge net of freeways in the country. He brought people to labor who had been unemployed for 20%. He reduced that to 6 or 7%. He opened his pockets with social security and things like that. He had mass organizations of the youth, of the children, of the women, of the men, of the agrarians, of the others. So it was sort of what I may say a formed society. Usually society is multiform, is pluriform, but he made sort of 10 blocks of society and social groups, and he could play them against each other or combining each other, and he was then distributing power as he liked.รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันของเยอรมนีร่างขึ้นภายหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2โดยมีแนวทางจากฝ่ายที่ชนะสงครามได้แก่อังกฤษฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริการัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องการอุดจุดอ่อนของรัฐธรรมนูญไวมาร์
โดยจะไม่ทำให้พรรคการเมืองใดสามารถผูกขาดสภาแบบเบ็ดเสร็จเพื่อป้องกันเผด็จการแบบฮิตเลอร์ไม่ให้เกิดขึ้นอีกผู้ร่างจึงเน้นภาคประชาชนการมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และการมีสิทธิเสรีภาพของประชาชนรัฐธรรมนูญฉบับนี้เริ่มใช้ในปี 1949 โดยเรียกว่า Basic Law หรือกฎหมายหลักพื้นฐานแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเพราะตั้งใจใช้เพียงชั่วคราวรอวันรวมประเทศแต่เมื่อเยอรมนีได้รวมเยอรมนีตะวันตกและเยอรมนีตะวันออกเข้าด้วยกันในปี 1989 เยอรมนีก็ยังคงใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ต่อไปจนถึงทุกวันนี้ So who drafted the basic law? Well, this was a council, a parliamentary council. It is similar to a your reform council. So there were some 60 persons. Of course, there was a small drafting group, like you have a drafting committee. And they have been elected by the parliaments of the states. We didn't have a referendum. Some say it should have been at the place. But since all parliaments, all 16 parliaments said, yes, that is the constitution of Germany, we don't feel that there is any lack of legitimacy to the constitution of the federation. So the drafters are all Germans? All Germans, yes. It is true that some constitutional experts were in the background giving advice, for instance, the idea to make a strong federal system with a federal, so to speak, Senate on the central level came from namely the UK and the United States. The UK because it is very balance of power minded, and the United States since it is federal. So I could say the occupying power did not involve into the drafting process, but gave hints how they would like the new country to be established. How does the basic law actually prevent someone like Adolf Hitler to come to power again? I think the major instrument is a deep-rooted, in the meantime, and I really think so, feeling of the voters that times like Hitler's should never ever recur. Our extreme parties, leftists and rightists, leftist communists and rightists who still think that the nation is great, although we are merged in Europe. And they struggle since 50 years to get stronger, and they could not do so because the people is sensitive versus parties who tend to have an authoritarian style. Second argument, we have an instrument that a party which obviously is destructive and wants to undermine the constitution, I mean rule of law, independence of courts, human rights, may be declared unconstitutional by the constitutional court. If you bring the case of a party, which is not that easy, and demonstrate by their speakings, by their leaders, by their writings, by their campaigning, so real things, not just a rumor, to the Constitutional Court, the court may declare that party unconstitutional. We had two cases of that in the beginning of the Republic, one fascist party and one communist party. Both have been forbidden. What about the role of the military? What did the basic law say? Well, they restricted the role of the army only on cases of defense of the country against, to the outside, to attacks and imminent dangers from outside. The Constitution explicitly says that in domestic issues, the army could only intervene in cases of national catastrophes like the big flood you had in Thailand some years ago, and in cases where the existence of the federal human rights democracy, the existence is at stake. After East and West Germany united,
Did Germany change the basic law or the constitution? Yes, we had to adapt. Well, that was first, again, the discussion, should we have a completely new... a new one, right? A new one, or should we work on amendments of the old one? But the Constitution had an article which said, this Constitution currently is valid for the states A, B, C, D. If Germany is reunited, the other 5 states, there were 5 states in the communist part of Germany, they may accede to the Constitution. And both parliaments of the German Democratic Republic, after falling the wall in 1990, next year said, we better would slip under the Constitution of Western Germany because it is working since 60 or more years. So both parliaments said we prefer that. The feeling of the people of the German Democratic Republic during the last 3 years and the last years when the Russians, the Soviets were forced to tear down the wall. The feeling was we would like to have rule of law. We would be free. We are the people. We are free and we want a state which is based on human rights, freedom and self-determination. And all this rule of law, human rights and freedom was next door. And so the feeling from the beginning was not we want a new state and we want a new Germany altogether and we want to be a new entity, but the feeling was we are German, we are the people, we want to be freed and we want to, well, be a part of the Federal Republic. ในระบบการเลือกตั้งเยอรมนีใช้ระบบสัดส่วนผสมที่มีทั้งการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตและการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อสภาจะได้สสที่มาจากทั้งการเลือกตั้งโดยตรงและจากสสบัญชีรายชื่อโดยใช้คะแนนสัดส่วนเป็นหลักในการกำหนดว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคจะมีสสกี่คนทั้งนี้เพื่อให้ทุกพรรคได้สสตามสัดส่วนคะแนนเสียงที่สำคัญประชาชนจะได้มีโอกาสเลือกพรรคที่3และพรรคที่4มากขึ้นและไม่ถูกบีบให้เลือกเพียงแค่2พรรคใหญ่เท่านั้น In general election in Germany, you have both the single member constituency and the party list. Yes. Why did you put the party list in as well? What's the advantages of having the party list system too? Well, you have a lot of persons who are very popular, but you are missing probably some who are not easy vote for. You might have 2 less women. You might have practically no in a patriarchic society. You may miss experts in economy because they work for economy but don't show up in television. So it's a parliament put together only by visible, strong persons. But the mixture of a pluriform 70 million nation like Thailand could never ever be represented. Before World War II and after World War II, it seems that Germans experienced 2 extreme types of democracy. Before World War II, especially during Adolf Hitler's time, that is a failed democracy. But after World War II, Germany became a prime example of a strong, stable democracy. What happened in terms of people's perception and understanding of democracy? In 1945, they awaked with a shock. And it is true, they couldn't speak, they didn't know what to do. And in this time, I think the occupying powers West, the British and the Americans and the French, started what we call the re-education. They tried to convince us that the system is not spoiled
in principle, but you could improve it. You could improve it by working on it and by amending it and so on. What are the re-education programs that make Germans The re-education understand program, the democracy? re-education program, it was a civic education program that starting from early school, from basic school up to secondary education and tertiary education, we were told, not only in school, but by associations, from unions, from employers' unions, there was an undertone that you must be tolerant, you must understand that your neighbor has the same rights, there is nobody superior due to his uniform or due to his thoughts, there is basically no one truth which anybody knows, but you can have your vote, you are educated and you contribute to the arguments. And all this mingled through. And so, by, learning by doing, people voted on the local level, they voted on the state level, they voted on the national, later on the European level. It came through that the system, if you contribute and if you take it seriously, you take it serious, it works. ถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญจะเป็นหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตยที่แข็งแกร่งแต่อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความรู้ความเข้าใจของประชาชนต่อระบอบประชาธิปไตยถ้าเกิดว่าประชาชนทุกคนเข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตัวเองและตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติประชาธิปไตยซึ่งอาจจะมีรูปแบบหรือว่ารายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปประเทศนั้นก็ย่อมมีประชาธิปไตยที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ